Ma bi xêr de. Şarê ma, miletê ma, rêembazên, ina sihat, ina hel, her dem şima weş ib, selamet ib, hewl ib, rind ib, cê yewbînan bi înşallah. Rêembazên, miletê ma, şima sinîn î, rind î, selamet î, çi esto, çi çin o, şima hey çi hal de, se kenê, se beno, kar û gurê şima, xebatê şima, şima sinîn î embazên? Umudê mi esto şima hewl î, rind î, selamet î. Şima ma persênê, ma zî hewl î, rind î, selamet î û mural berz ê. Kar û xebatê şarê xwu d, miletê xwu d, zonê xwu d xebitîyenê, gurênê, gurikênê. Ewro mi waştê ez jew bername yo ganî, yanî canlı yayın, canlı program akerî, dereqî kar û gurê xebatê partîyê ma kî ma nê şew û nê zî roj nivindênê, xebitîyenê, gurîyenê, yew bine malumatan ya bine xeberan bidê şima. Embazê kî ez nas kena, ey gî bêrî cor, persan persê, seva semedê kar û xebatê ma saro çimon ser, ey gî ez şirasneno, nas kena, ez gêna cor. Bes embazê kî bêrê tîya ser nasnamê ma yewna seretanê tirkî vanê başlık akerê, ma rê muşere bikir, yanî tartışma bikirê, ma ey ra akerde nîyê. Ma ziwanê xo, miletê xo, nasnameyê xo kes ra munaqeşe, yanî muşere, yanî tartışma nêkenê. Ma xebatê xo, semêd xebatê ma Deza Par de, kar û xebatê ma de şima sinî vînenê, çi kêmanî esta, şima meraq kenê se, eger şima biwazê paşt bidê, dest bidê kar û xebatê ma, standanê îmzayê gî ma akenê seraserê welat, şaristanê nat û wet de, şima biwazê nî standan de sponsorê bikirê, madî manevî paşt bidê, embazanê xo berşawê standan de. Nê qisan ser de ma şima, fikrê şima gênê. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, merhaba bütün izleyici arkadaşlar, chat'tekiler, çatıdakiler, herkese merhaba. İyi akşamlar efendim. Biliyorsunuz, partimiz Demokrasi Zamanı Partisi özellikle tam 25 Şubat 2025'ten bu yana alanlarda hiç boş durmadık. Gücümüz oranında, gücümüz yettiği kadar il, ilçeler açtık ve 1,5 yıldır sürdürmekte olduğumuz TRT Radyo Televizyon bünyesinde müstakil 24 saat yayın yapan bir televizyon kanalının açılması talebi, bir de milli eğitim müfredatında dilimizin müfredatta bağımsız bir dilin kabulü olması için, eğitim dili olması için faaliyetimiz her alanda, her zaman sürüyor ve sürdürmekteyiz. İmkanlarımız dahilinde ulaşabildiğimiz kitlelere, evlere, sokağa, ilçeye, köye, beldeye ulaşmaya çalışıyoruz. Yürüttüğümüz faaliyetleri genel olarak imkanlarımız dahilinde sosyal medyada paylaşıyoruz. Zaman zaman kimi uluslararası, kimi internet haberciliği ve YouTube'a benzeri yine siteler, gazeteler bizim yürütmüş olduğumuz faaliyetleri paylaşmaktalar. Ama bu tabii ki yeterli değildir. Biliyorsunuz, siyaset alanı 1990'lardan bu yana özellikle reklamcılık üzerinde televizyon, televizyon programları, canlı yayınlar, mitingler vesaire, bu yönlü kitlelerde motivasyon yaratılmaya çalışıyor. Kitleler bilgileniyor. O siyasi partinin amaç, ve hedeflerine en azından haberdar oluyorlar ve böyle geniş kitlelere faaliyetleri ulaşabilmekte. Demokrasi Zamanı Partisi, DEZAPAR, biz Zaza halkının dilini, kültürünü merkezine alınmış bir parti olarak 40 küsur yıldır, evet, dergi, dernek ve gramer, yine elfaba, makale, onlarca roman, hikaye, şiir kitapları yazılmış ama siyasette yine bu çevrelerin, bu emekçi çevrelerin, bu dil emekçi çevrelerin kendi dar imkanları dahilinde bir parti kurulmuş ve bu parti yıllardır örgütlemeye çalışıyor. Ne yazık ki partimizin bir an önce istenen düzeyde Türkiye'de 41 ilde örgütlenebilmesi için gerekli desteği alamamaktadır. Bunun tabii ki çok çeşit sebep ve nedenleri var. Tarihi arka planı vardır. Biz bunu defaetten dile getirmeye çalışıyoruz. Dilimiz döndüğü kadarıyla dile getirmeye çalışıyoruz. Bunun tabii ki en temel nedeni biz Zazalar 40 küsur yıldır dil, kültür, sanat ve dernek faaliyetlerini yürütüyoruz. Siyaseten Türkiye'de siz eğer örgütlü değilseniz, örgütlü bir toplum değilseniz, sizleri pek muhataplarınız, özellikle siyasi muhataplarınız, sistem sizi muhatap almaz. Bu sebeple partimiz, defalarca söyledik, her zaman söylemekte yarar vardır. Partimiz özellikle 2000 yıllarından, 2007 yıllarından itibaren Dersim'de gençliğin başlatmış olduğu artık bu duruma bir siyasi faaliyetin gerekliliğine işaret etmişler. Toplantılar yapmışlar Bingöl'de, Diyarbakır'da, Siverek'te, Çermik'te, İstanbul'da ve ülkenin birçok yerinde, Ankara'da dahil olmak üzere en son parti kurulmuş. Parti kuran yapı, dediğim gibi, fedakar bir yapıdır, emekçi bir yapıdır, dil, kültür, sanat faaliyetini yürüten yapıdır. Sermayedar değildir yani. Medya grupları, para baronları, hele hele karanlık güçlerin hiçbiri değildir. Dolayısıyla bu sebeple bizler samimi olarak, samimi arkadaşlar bir araya gelmiş, kendi imkanlarımızı zorlayarak yürütmüş olduğumuz bir partileşme faaliyeti süreci içerisindeyiz. Ve buna rağmen biliyorsunuz, bu yıl birçok siyasi partiyle resmi olarak bir araya geldik. Birçok siyasi partiyle gayri resmi olarak bir araya geldik. Ve sürekli STK'leri ziyaret ediyoruz. Sürekli sanatçılarımızı, derneklerimizi ziyaret ediyoruz. Sürekli halkımızı ziyaret ediyoruz. Bu kıt imkanlarla neredeyse gece gündüz çalışıyoruz. Kıymetli vatandaşlar, saygıdeğer halkımız, halklarımız, biz Zazalar, Kürtler, Türkler, Pamaklar, Lazlar, Çerkezler, bu ülkede bütün ötekiler, kendi dilimizden, kendi kimliğimizden ülkemizi demokratikleştirmek istiyoruz. Biz de bir yerden tutmak istiyoruz. Bizler bu ülkenin asli unsuru Zaza halkı, bu ülkenin kuruluşunda emeği, kanı, alın teri olan, yine yaşadığımız ülkede vergilerimizle bütün iç ve dış faaliyetlerde ülkemize zarar hiçbir zaman vermemişiz Zazalar olarak. Vermemeye özen gösteriyoruz. Açık, şeffaf bir siyaseti yürütüyoruz. Buna rağmen vatandaşı olduğumuz bu ülkede yaklaşık 15 milyon Zaza'nın dilinde TRT Radyo ve Televizyon Kurumu, vergilerimizle ayakta olan bu kurum, bizden aldığı, kestiği vergilerle TRT Rusça, TRT Kürtçe, TRT İngilizce, TRT Arapça, şimdi de TRT Farsça yayın hazırlığı içerisindeler. Ne yazık ki biz 16 milyon Zaza olarak asimilasyona uğramış diğer Zazaları birlikte dünyadaki Zazalar hesaplarsak bunun daha fazlası. Biz kendi dilimizde 24 saat yayın yapacak bir televizyona sahip değiliz. Bugün üzülerek belirteyim ki eğer ki biz yurt dışında 1000, bilemediğiniz 3-4 bin insan imza toplar, Alman devletine, Fransız devlete, herhangi bir de yabancı devlete talepte bulunursak bize televizyon açarlar. Ama vatandaşı olduğumuz bu ülke ne yazık ki ülkenin ayıbıdır. Biz kendi dilimiz için imza kampanyasını yürütüyoruz. Kendi dilimizin yaşaması için 24 saat bir yayını devlete talep ediyoruz. Bu devletimizin en büyük ayıbıdır. Yani biz siyasi parti olarak bu faaliyeti tabii ki halkımızın dili bu durumdayken, uluslararası bütün dil kurumların tespitlerine göre dilimiz böyle giderse 50-60 yılda yok olacağı bu dil. Bu durumdayken biz vatandaşları olarak, parti olarak bu dili yaşaması için devletten televizyon talep ediyoruz. Dilimizin eğitim dili olması için müstakil milli eğitim müfredatında onun müstakilliğini talep ediyoruz. Ve Türkiye'de yerel, ulusal, uluslararası medya bunu görmüyor, duymuyor, işitmiyor. Bu biraz da bizlerin de eksikliği. Biz halen kimliğimizi sosyal medyada tartışıyoruz olmamız bizim ne kadar geride kaldığımızın da bir kanıtı, bir işareti. Kıymetli vatandaşlar, bu vesileyle ben bütün Zaza bireylerine, kurumlarına, insanlarımıza çağrı yapıyorum. Diliniz Zazacadır. Uluslar içi ve uluslararası kabulu Zazacadır. Herhangi farklı diğer yerel bütün isimler bu üst kimlik olan Zazaca'nın diğer yerel isimleridir. Dimlisi, Kirdisi, Kirmancisi vesaire, bütün bunları red etmiyoruz. Ama her milletin bir dili ve kimliği vardır. Bu üsttür. Almanlarda Deutsch'tür. Bir Alman her ne kadar dışa karşı "Ben Cermenim" dese de ama bir Alman kişiye sorduğunuzda uyruğunu "Ich bin Deutsch" der. İngiliz "I am English" der. Arap "Ben Arap'ım" der. Kürt "Ben Kürdüm" der. Türk "Ben Türk'üm" der. Dolayısıyla bütün bahsettiğim bu dillerin, bu üst kimliklerin de kendi alt kimlikleri vardır. Yerel isimleri vardır. Mesela Almanya'da Bayer, Bayerisch, Bayerisch var. Hochdeutsch var. Yani yüksek Almanca var. Yine 16 farklı eyalette farklı isimler telaffuz edilir. Ama üst kimlikte Almanların kimliği Deutsch'tür ve konuştukları dil de Deutsch'tir. Yani Almancadır. İngilizlerin de keza öyle. Arapların 23 tane ülkesi vardır. Onlarca lehçeleri vardır. Neredeyse her bir Arap ülkesi farklı bir Arapça lehçesini kullanıyor. Ama biz Arabız ve Arapça konuşuyoruz derler. Kürtlerde dört tane lehçe vardır. Onlar siyasi sayıklarla, ideolojik yaklaşımlarla bunu bazen yedi, sekiz, dokuza çıkarıyorlar. Ne kadar Orta Doğu'da benzer sorunları olan örgütsüz yapıları kendilerinden sayarlar. Ama üst kimlik olarak dışa karşı "Biz Kürdüz" derler. Bu çerçevede değerlendirirsek arkadaşlar, bizim yerel kimliklerimiz bizim kabulümüzdür. Yerel kimliklerimize takılıp kalanlar, parantez içine alanlar ideolojik sayıklarla yapıyorlar. Siz yerel kimliklerinizi red etmeyerek üst kimliğimiz olan Zaza ve Zazaki dilimize ortak kabul eden, buna sahip çıkalım. Evet, ben bu açılışı yaptıktan sonra arkadaşlar şunu da belirteyim. Yayını YouTube'da paylaşmak için yayını 1 saat geçmemeye özen gösterelim. Çünkü eğer ki ihtiyaç olursa bu 1-2 saat de sürebilir. Ama 1 saati dolmak üzereyken ben yayını kapatır, yeniden yayın açarım. İkinci bölüme geçeriz arkadaşlar. Sanırım bir kamera var. Tanırsam alırım arkadaşlar. Belirttiğim gibi, tanımadıysam almam. Kimse kusura bakmasın. Ben paylaşımda da, yayın paylaşımda da bunu izah ettim. Arkadaşlar okuyabilirler. Biz yukarı gelip parti yayınında sosyal medyada herhangi bir yayına çevirmeye çalışan yapılar iyi niyetli de olabilirler. Bu üslupta bir yayın açmıyoruz. Yani biz kimliğimizi tartışmıyoruz. Bizim tanıdığımız arkadaşlar yayına gelip de yayına katkı yapabilirler, soru sorabilirler. Biz o arkadaşları bekliyoruz. Bunun dışında sorularınız varsa chat'te yazabilirsiniz. Chat'te yazın, biz sorularınıza cevap oluruz kıymetli arkadaşlar. Evet, buyurunuz. Şimdi saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar, az önce de söylediğim gibi biz kendi faaliyetimizi kendi imkanlarımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla benim parti eş genel başkanı olarak canlı yayın açmamın nedeni de budur. Biz halkımıza, vatandaşlarımıza bilgi vermek durumundayız. Türkiye'de milyonlarca vatandaş Demokrasi Zamanı Partisi'nin çalışmalarından bihaber. Milyonlarca vatandaş Demokrasi Zamanı Partisi'nin hedeflerinde bihaber. Milyonlarca vatandaşımız Demokrasi Zamanı Partisi'nin yürütmüş olduğu faaliyetlerden bihaber. Bizim de medya imkanlarımız yok. Gazete, köşe yazarları vesaire imkanlarımız yok. Biz de imkanlarımız dahilinde bu 21. yüzyılın bizlere, sizlere sunmuş olduğu bu sosyal medya imkanını kullanmaya çalışıyoruz. Ve umudumuz odur ki her gün büyüyen partimiz, her gün sempatizanları fazlalaşan partimiz, her gün üye kazanan partimiz, her gün destek alan partimiz çok uzun sürmeden Türkiye'de ulusal basına, televizyon, radyo ve köşe yazarlarının da gündemine gelmiş olur. Bunun için de sizlere ricam, faaliyetlerimize sahip çıkın. Ricamız, faaliyetlerimizi doğru anlatın, doğru tartışın. En az bizler kadar sizler de sorumlusunuz. Faaliyetlerimizi, çalışmalarımızı paylaşın. Arkadaşlarınıza önerin, arkadaşlarınızla paylaşın. Eleştirileriniz varsa yine eleştirileriniz eleştiri üslubu içerisinde eleştirilerinizi yapın. Eleştiri olmayan bir faaliyet hedefine ulaşamaz. Elbette pozitif, objektif eleştirileriniz baş göz üzerine dikkate alınır. Gücümüz oranında da değerlendiririz. Evet, Hak ve Adalet ne diyor? Demirel Başkanım, fazla yüklenmeyin. Fazla yüklenmek lazım. Biz çok geç kalmışız. Gerçekten çok çok geç kalmışız. Biz eğer ki 100 küsur yıldır Cumhuriyet döneminde epey bir zaman müthiş bir sessizliğe büründük. Çünkü bölgede yaşadığımız acı olaylar vardı. 25, 37, 38 olayları biliyorsunuz. Ve daha sonra 90'lara kadar da bu ülkede hiçbir farklı görüş dile gelme durumu, şansı söz konusu değildir. Siz kendi aracınıza, kendi dilinizde, kendi aracınızda bırakın. Kendi evinizde, kendi dilinizde müzik bile dinleyemiyordunuz. Halklar, bizler, Kürtler, Zazalar, diğer sendikalar, sivil STK'lar, demokratik güçler mücadele etti ve tabii ki değişen dünya ile birlikte bizler her birimiz bir yerden zorlayarak 1991'den bu yana artık bir realite tanımlamasıyla birlikte giderek ülkemizde zaman zaman, her ne kadar inkar devam etse de üslupta, yaklaşımda, kültürel yaklaşımlarda, hegemonik yaklaşımlarda bu devam etse de ama artık basın, yayın, internet, propaganda, yine halkla iç içe gerekli faaliyetleri isteyen gücü oranda sürdürebildi. Şu an Türkiye'de 174 civarında siyasi parti vardır. Dolayısıyla Türkiye göreceli bir demokrasi yaşıyor. Biz de bu süreçte parti kurmuşuz ve gecikmişiz. Bu gecikmenin nedeni en temelde bahsettiğim 1991'e kadar karanlık bir süreci yaşayan bir ülke gerçekliği sebebiyeti söz konusudur. Bu nedenle Zaza hareketi dil, kültür, sanat, tarih, elfaba ve benzeri faaliyetler yurt dışında başladı ancak. Ülkemizde değil, ülkede değil, yurt dışında başladı. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa sorularınızı alayım. Eyvallah, teşekkür ederim. Bir arkadaş yazmış, bir Türk olarak sizi destekliyoruz. Elbette Demokrasi Zamanı Partisi salt Zaza dilini merkezine alan bir parti değil. Liberal bir ekonomik programa sahip. Yine dünya görüşü olarak merkez bir partidir. Hiç herhangi bir halkı öteki görmez, göstermez. Asla böyle bir programa sahip değildir. Demokrasi Zamanı Partisi gençlerin, kadınların aktif siyasete, sanata, kültüre, bütün faaliyetlerine, ekonomik faaliyetlere katılmasını savunur. Demokrasi Zamanı Partisi ülkede ve dünyada barışı savunur. Demokrasi Zamanı Partisi merkezine, parti programına aldığı 1956 yılında Paris'te ülkemizin de katıldığı, 56 ülkenin katıldığı insan hakları bildirgesini merkezine almış, programına almış bir partidir. Dolayısıyla partimiz ülke bütünlüğü içerisinde bütün diğer kimliklerin birlikte eşit yaşayabileceğini, ülkemiz bu yolla daha demokratik, daha güçlü bir ülke, daha örnek bir ülke, hatta Avrupa'dan da daha ileri düzeyde bir demokrasiyi hep birlikte inşa edebiliriz. Bu kadro, bu anlayış Türkiye'nin 85 milyon yelpazasında bu görüşler zaten var. Vatandaşlar, sendikalar, STK'ler, siyasi partilerin birçoğu zaten çalışıyor. Bu yönlü faaliyetleri içerisindeler. Realde faaliyetin içindeler. Akademik ortamda, üniversitelerde, televizyonlarda, radyolarda, yine kapalı konferans salonlarında bu tartışmalar canlı olarak devam ediyor. Her ne kadar bugün iktidar olan, bütün iktidar süreçleri aşağı yukarı birbirine benzer, iktidarı ele alan, iktidarı ele almadan önce daha demokratik, daha insancıl, daha halkçı bir yaklaşım benimserken iktidar aldıktan sonra ülkeye, ülkenin sahibi kendilerini ilan ediyorlar. Ve dolayısıyla kendi iktidarlarını, kendi ekonomik çıkarlarını korumak için diğer muhalefet partilerini baskılarlar. Basını satın alırlar. Basın kendilerine çalışılır. Yazılı, görsel basın kendilerine hizmet eder. Evet, dolayısıyla diğer siyasi partilerin, STK'lerin, insan hakları derneklerin, kadın dernekleri faaliyetleri, eğitim kurumların faaliyetleri görülmez oluyor. Bu şu demek değildir. Türkiye'de demokrasi istenmiyor gibi bir yaklaşım, bir sonuç çıkarmayalım arkadaşlar. Geniş kitleler gerçekten bugün bizim her bir milletin diğer kimlikleri kendilerini daraltmayacağını, ülkeyi bölmeyeceğini, ülkeyi daha demokratik bir ülke yapacağına inanıyor. Ve bunun için faaliyet yürütüyorlar. Türkiye'de siyasi partiler salt bugün ülkede iktidar olan iktidarla muhalefet partilerden ibaret değildir. Türkiye gerçekten çok renkli ve çok sesli bir ülkedir. Yani bugün siz Dersim'e gidersiniz, Dersim'e, Diyarbakır'a gidin, Ankara merkezinden İstanbul'a, Antalya'ya, nereye giderseniz gidin, bütün vatandaşlarımız daha demokratik bir ülkeden yanadır. Ama söz konusu medya gücünü denetimine alan kimi kurumlar, kimi siyasi partiler, o alışılagelmiş bir tonda sürekli siyasette güçlü olmak için diğerlerini baskılama, iftira atma, hatta medya ve son yıllarda da özellikle yine yargı gücünü kullanarak diğer öteki faaliyetleri baskılıyorlar. Siz bunu günlük yaşıyorsunuz. Takip eden, siyasi takip eden herkes bunu günlük yaşıyoruz. Bugün söz konusu güncel olduğu için bir kelimene değinirsek, bugün birçok belediye kayyum atanmıştır ve mahkemeleri sürüyor. Yine CHP il başkanlığına kayyum atanmıştır. YSK'nın onayladığı herhangi bir kongre, herhangi bir yargı kurumu buna Anayasa Mahkemesi, Yargıtay dahil iptal etme şansına sahip değildir. Ama bugün kongreler, siyasi partilerin kongreleri, il kongreleri bile iptal ediliyor. Bu ülkemiz için, ülkemizin demokrasi için son derece endişe verici bir durumdur. Evet, kıymetli arkadaşlar, sorularınız varsa cevap olayım, yoksa biraz kendi faaliyetlerimizden bahsedelim. Arkadaşlar, girişte de söylediğim gibi biz partimiz geçen yıl 1 Eylül'de yapmış olduğu olağanüstü kongreden sonra parti logosu ve tüzüğü komple değişti. Tüzüğümüz Yargıtay tarafında üç defa reddedildi ve biz düzeltip en sonda tüzüğümüz 21, özür dilerim, 25 Şubat 2025'te onaylandıktan sonra biz o tarihten bugüne imkanlarımız dahilinde bütün faaliyetimizi gece gündüz neredeyse alanlarda sürdürmeye çalışıyoruz. Bunun için il il, ilçe ilçe, belde belde gezdik. Bazı illerimizi tekrar tekrar ziyaret ettik. Tekrar tekrar faaliyetlerimizi bu illerimizde derinleştirmeye, örgütlüğümüzü büyütmeye çalışıyoruz ve çalıştık. Yine sürdürmekte olduğumuz TRT Radyo Televizyon Kurumu bünyesinde 24 saat yayın yapacak bir televizyon talebimiz ülkenin birçok il ve ilçesinde realde faaliyetini sürdürüyoruz. Çok geriye gitmeye gerek yok. Biz bunun için en azından, özetlersem, Ankara'da 10 stand açtık. Gene Antalya, Tekirdağ, Mersin, İstanbul, İzmir, yine yakın dönemde Elazığ'da 3 gün, yine geçen hafta 1, 2, 3 Eylül'de Diyarbakır'da 3 gün stand açtık ve dün Dersim'e gidip Dersim Valiliğine 3 günlük imza standı açmak için dilekçe verdik, izin aldık. Seyit Rıza Meydanı'nda bizim 19, 20 ve 21 Eylül, yani bu cuma değil, önümüzdeki cuma, cumartesi, pazar günü 3 günlük bir imza standımız var. Bunun için siz kıymetli vatandaşlardan destek bekliyoruz. Her açıdan destek bekliyoruz. Her biriniz kendi sosyal medya hesabınızdan bu sürdürmekte olduğumuz faaliyeti daha görünür kılmak için arkadaşlarınıza bu çalışmalarımızı paylaşın. Bizden şey talep edin. Sosyal medyada paylaştığımız çıktıları alın, imza toplayın, parti genel merkezlerimize, adreslerimize gönderin. Yine şu an Dersim'de yapacağımız imza kampanyası standımız için şimdiden birçok aydınımız çağrı yapmıştır, çağrı yapmaktadır. Yarın bir gün bu daha da yoğunlaşacağı kesin. Birçok kadın, genç, üniversiteli, dil bilimci, edebiyatçı insanımız şimdiden çağrı yapmaktadır. Bu bize büyük moral ve motivasyon oluyor. Bu vesileyle sizler de her biriniz kendi sosyal medyanızda bu faaliyetleri paylaşın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Sahip çıkın. Gerekirse yakınsanız gelin imza standında görev alın. İmza standının başında durun. Bizlerle birlikte olun. Uzaktaysanız yakın arkadaşlarınızı bu faaliyetlere yönlendirin. Arkadaşlar, bu faaliyetler hepimizin faaliyetleridir. Bu faaliyetler demokrat Kürdün de, Türk'ün de, Laz'ın da, Çerkez'in de, Pamak'ın da, bütün ötekilerin de faaliyetidir. Türkiye'de bugün Demokrasi Zamanı Partisi'nin faaliyeti eğer ki karşılık bulursa, muhatap bulursa, Zaza dili milli eğitim müfredatında müstakil eğitim dili olarak kabul edilirse, bu şu anlama gelir: Lazca'da, Çerkezce'de, Pamakça'da, bütün diğer öteki diller aynı zamanda devletin imkanlarıyla en azından belli sınıflara kadar bu halklar kendi dillerini okuyup yazabilmeleri için devlet imkan sunar. Yine Demokrasi Zamanı Partisi'nin müstakil televizyon talebi devlet tarafından kabul görüldüğü andan itibaren Zaza halkının, milyonlarca Zaza halkı kendi dilinde, zamanları el verdikçe, müsait oldukları bütün diğer saatlerde kendi dilinde bir televizyonda konuşulan tartışmaları dinler. Müziği dinler, kendi müziğinde, kendi dilinde sağlıkla ilgili sağlıkçıların konuşmalarını, siyasetçilerin tartışmalarını, edebiyatçıların eserlerinden bahsederlerken en azından bunu fark ederler. Kendi dillerine yönelirler. Motivasyonları oluşur. Çocuklarına kendi dillerinde konuşmalarını, yazmaları için onları en azından duyarlı hale getirirler. Yeniden kendi dillerini evlerde konuşmaya, evlerden sokağa, sokaktan pazara, pazardan okula konuşmaya başlarlar. Bu büyük bir özgüven yaratır. Bunun için her birimizin gerçekten görev ve sorumlulukları var. Her açıdan görev ve sorumluluklarımız var. Her açıdan. Kimimiz gerçekten dua ederek bu mücadeleye destek verebiliriz. Kimimiz maddi imkanlarımız, fiziki olarak kendimiz bir şey yapamıyorsak, imkanlarımız el vermiyorsa, aktif olamıyorsak maddi imkanlarla destek olalım. Diğerlerimiz bir an önce adım atalım. Demokrasi Zamanı Partisi'ne üye olalım. Demokrasi Zamanı Partisi'nin amaç ve hedefleri Türkiye'de hiçbir kesimi rahatsız edecek amaç ve hedefler değildir. Evet, buyurunuz arkadaşlar. Zazaloji, şima xêr amey. Hoş geldiniz. Zazaloji arkadaşı tanıyorum. Kamera atarsan, zamanın varsa gelin yayına bir katkı yapın. Birlikte sohbet edelim. Yayını bir saatten fazla uzatmam. Eğer ihtiyaç olursa ilk saati kapattıktan sonra ihtiyaca göre ikinci saatini yeniden açarım. Çünkü biz yapmış olduğumuz bu faaliyetleri kamuoyuna duyurmak için açtığımız bu programı bu TikTok sisteminde bir saati geçmezse eğer tekrar aynı programı indirip YouTube'a gibi diğer sosyal ağlarda paylaşma şansınız var. 59 dakika geçtikten sonra da böyle bir şansınız bu sistemde yoktur. O sebeple buyurunuz arkadaşlar. Tanıdığım arkadaşlar kamera gönderebilir. Sorularınız varsa, merak edeceğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Alo bira, görmüştüm. Alo bira, buradaysan kamera atabilir misin? Sizi yayına alayım. Bir katkı siz yapın. Biz zaten gerçekten halkın içindeyiz. Yani neredeyse her gün konuşuyoruz. Sohbet ediyoruz, halkımızı kazanmaya çalışıyoruz, faaliyetlerimize dahil etmeye çalışıyoruz. Biz zaten çok konuşuyoruz. Sizler de gelin, tanıdığım arkadaşlar gelip görüş bildirsin. Canlı yayınımıza katkısı olsun. Farklı açılarda sorularınız varsa sorularınıza cevap verelim. Yine vatandaşların chatte ve diğer alanlarda yazdıkları sorular varsa siz görüp cevap verebilirsiniz. Evet, yayını beğenin arkadaşlar. Yayını beğenin ki kevşe düşsün. Yayını paylaşın ki kevşe düşsün. Yine yürütmekte olduğumuz faaliyetlerin videoları vardır. Paylaşın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Ez Zazalojî xeyr be selamet, ez müsait nîya vano, ey wulay çimanî ser, müsait, kam müsait ambazek ez nas keno, şinasneno, bêrê cor. Bêrê cor, ma zî wazen fikrê şima bigê. Galip, Galip bira, Galip Hoca, sen buradaysan kamera gönderebilirsin. Yayına katkın olur, katkı yaparsın. Alo bira vardı burada. Sanki bir ara gördüm. Evet arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi biz gerçekten, ama gerçekten öyledir. Biz sıfır imkanlarla faaliyet yürütüyoruz. Sadece inandığımız için faaliyetlerimiz yürüyor. Sadece dilimizin yaşamasına inandığımız için inatla, inançla, büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla faaliyet yürütüyoruz. Biz öyle Türkiye'de düzen partilerin imkanları olan herhangi bir parti gibi bir faaliyet, bir imkan içinde değiliz. Görüyorsunuz, başta ben olmak üzere birçok konuda eksiklerimiz var. Dolayısıyla ama irademiz var. Tüm eksiklerimize rağmen bir irademiz var, bir kararlılığımız var. Amaç ve arzularımız var. Bunları yerine getirmek için faaliyet yürütüyoruz. Mehmet Yiğit, Mehmet Yiğit Antalya ra, Mehmet müsait kamera beşo, deza tu sirasnen. Mehmet Yiğit tey sekenî, rindî, selametî. Mehmet bira, bê mi vengê to rona neşnawito ha, bê cor, bê. Kamera berşo, bê cor. Neyse, en iyisi Zazaca şarkı söyleyelim arkadaşlar. Biz bu dili yaşatmak için çalışıyorsak dilimizi sevelim. Dilimizde şarkıları dinleyelim. Dilimizde yazılmış romanları, roman kitapları alıp okuyalım. Hikaye kitaplarını alıp okuyalım. Şiir kitapları alıp okuyalım. Sahip çıkalım. Aleyküm selam. Xêr amê. Kamera berşo, bî cor. Murat. Çimon ser. Zaza Aliyo, kamera berşo, bê cor, jo di çekuyonê vacê ma re. Zaza Aliyo. Zaza Aliyo çok kıymetli bir hocamızdır. Munzur Üniversitesi Zaza Dili Edebiyatı mezunu hocasıdır. Kendisi, az önce de söyledim, 2000 yıllarından itibaren, 2007 ve daha sonraki yıllarda Zaza hareketi siyasi faaliyet önceliği, ilki, evet, Dersim gençliğin başlattığı bir süreçle başlar. Bu faaliyetin başından itibaren Zaza Aliyo vardı. Kendisi daha iyi anlatır. Bunu pek kimseler bilmez. Az önce de söylediğim gibi sosyal medya dışında bizim faaliyetlerimizi paylaşacağımız imkanlarımız yok. Sosyal medyada çok geniş kitlelere ulaşamıyoruz. Ancak takipçilerimiz bizim paylaştığımız, yürüttüğümüz faaliyetleri fark eder, takip edebilir. Neyse, ben size bir tane şarkımı okuyayım madem ki böyle. Zazaca başladık, Zazaca devam edelim arkadaşlar. Ne demiştim? Çêneka ma ya. Çêneka ma ya, rindeka ma ya. Kêneka ma ya, rindeka ma ya. Jew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Vilê wisara, gilê serdara. Varij varona, rindê sarcona. Vilê wisara, hoy gilê serdara. Varij varona, ey rindê sarcona. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Jew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Sê tîjê rija ya zerrey min a. Sê aşm zaf rind a ya çiman min a. Zê tîjê rija ya zerrey min a. Zê aşm zaf rind a, hoy aya çiman min a. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştî cîran Zaza ya. Yew may pîra ya, kênek Zaza ya. Aya hin aza ya, waştînî cîran Zaza ya. Embazên, ez xwu embazêk nêzonê se vajirê. Di heb şîr kitabê mi estê. Yo kitabê mi namê xwu Derdê Macîrî. Namê min ê nuştixwaney, yani yazarlık ismim Macîr Cîran'dır. İki şiir kitabım var, ikisi de Zazacadır. Birinin adı Derdê Macîrî, diğerinin adı ise Eşqê Xwuserî. Eşqê Xwuserî, yani bağımsızlık aşkı ismini alan iki tane şiir kitabım var. Gene 36 söz müziği olan bestem var. Ben çocukluğumdan itibaren kendi dilimi seven, onu kucaklayan, onunla yatıp onunla kalkan, bu dilde rüya gören, beste yazan, şiir yazan, söz söyleyen biriyim. Dolayısıyla çocuk yaşlardan itibaren de sürekli kendi dilimde şarkılar söyledim. Türkçeyi de çok severim. Türkçede de şarkılar söyledim. Söylüyorum. Halk deyişlerini, halk müziklerini çok severim. Yine Kürtçeyi de çok severim ve Kürtçede de beste yazmış, şiir yazmış biriyim. Çok sevdiğim bir dildir. Evet. Arkadaşlar, size tanıdığım arkadaşlar kamera gönderi olursa alırım. Yoksa size 2022'de yazmış olduğum bir şiir okuyayım. Bu şiirim Eşqê Xwuserî kitabımda yer alıyor. 86 ve 87. sayfasında 88'e kadar devam ediyor. Üç sayfalık bir şiir. Embazêk newe amey, xeyr amey. Ez ha şina xerîbî. Ewro 6ê Temûz o, yewna rey zî wext ame, macîr cîran welatê xwu terk keno. Ez xwu rê şona welatê xerîban, welatê şarî. La ruhê mi û aqlê mi tîya de maneno. Ez xwu ra şina welatê xerîban, reyna zî bina xerîbê xwu. Reyna zî manena teyna û bêkes. Cawo ku ez ameya dinya, ameya gerdûn, reyna zî uca terk kena, uca. Reyna zî şina xerîbî, reyna zî bina xerîb, reyna zî kuçanê şarî de vengê şarî yeno goşanê inî Elî. Reyna zî vengo xerîb, reyna zî vateyê xerîban, reyna zî suretê serdinî, reyna zî kilamê xerîban û reyna zî vateyê înan yeno mezgê macîr cîran. Çi bikirî, çi mekerî, eno hal hal nîyo. Eno qeder qederê ma nîyo. Eno halo bêkes, eno halo bêveng, eno halo bêçare, ma ke enî halî rê yew çare, yew derman, yew îlac bivîme, yew îlac. Ma ke eno welato şîrin, eno asmîno pak, awa zelal û awê royan, awe ke çime çime xulxulîna û yina û yina awe aw, awê koyanê welatê ma ke cor herdê welatê ma de yêna pêser, ma xwu ina aw de bişo, ma xwu ina aw de bişo. Ma xwu pê ina awa pak û ina awa zilal de xuslê xwu vecime. Huma qismet ko ke yew roj bêro, ma zî zê vêrco û zê kalkanê xwu welatê xwu de serbest bicuyê. Aya roj zonê ma û ziwanê ma zî zê vêrco serbest bo. Ma zî serbest bê pey xebat û kedê xwu ya. Ma zî serbest bê pey emeg û rencê xwu ya. Xatir bê to welat mi. Xatir bê şima koyê welat ma. Xatir bê tu asmînoyê welatê min o pak. Xatir bê tu hewro sipî û hewro belekî ke xwu binê asmîn de berz tepişto, berz. Ez xatirê xwu şima ra wazina royê Dîcle û royê Ferat, çemê Munzur Babayî. Xatir bê şima nêver û wêverê gulê golê hezar. Xatir bê şima birro azgilyer û birro loqber. Xatir bê şima dara valyer û dara teyer. Xatir bê şima dara gozyer û dara tuyer. Xatir bê şima telo sincyer û telo girkin. Xatir bê şima vil, gul û pilaxê welat mi. Xatir bê şima deşt, şaristan, sûk û dewê ma Zazan a. Macîr cîran ewro xatirê xwu wazeno, la ruhê xwu û xeyalanê xwu yê azad û serbest tîya de welatê xwu de ca verdeno ke ew zaneno, ew zano û sera şeno, sera şêro wa şêro, welatê xwu, fikrê xwu, kar û gurê xwu de azad cuyeno, azad. Azad cuyeno. Erdal Yado xoca ti xêr amê, saro çiman ser amê. Erdal Yado ti ine, sosyal medya TikTok de estê. Newe pê hesîyena, ti xeyr amê xoca, ser û çimanê ser amê. Şima rind ê? Embazê veng ame, veng nê? Serekê ma verîn Îlhamî Çarîtekîn ame. Îlhamî bira, ti xêr amê. Xêr mende, serdar ma, cîger ma, önder ma, ma heyro Allay ti. Wellahî ti des dehew mevzûn id hay, hay rakotê, ez zazakî nişkena vajî. Des dehew mevzûn tu gurey sağlam peyzên Huma ya. Durum ti sinîn, tu hol? Şikir, şikir, selametîya ti sinîn, selamet, keyf tu hol? Berxudar, wellahî ez ha tu kuna vecî, ez ha kîye şina. Mi va îta Diyarbakır İl Başkanlığı yo. Aynen, etya Diyarbakır İl Başkanlığı. Çok şükür. De ona bine, de ona bine nat wet ez bimyajime, ona ez hêna hê ona canlı vîn. Wellahî, Bera meşke bez perbîn ama. Öyle sen, tamam, çiş xu mexerib, tu aynı ben ha. Durum tu sinîn, tu hol? Hol vêren, ma her roj. Ma êrî yo xebera xêr ma tu ra gure. Aynen, aynen. Dersimî d tu îzin guret. Înşallah tu uca de îmza kampanyası ya rind ma virazên. Aynen. Hayro Allay tu. En zaf aydınların Dersim faaliyetini şimdiden çağrı yapıp paylaşıyorlar. Bu çok güzel. Biz Dersim kampanyası faaliyetinde inşallah zirve yaparız. Elazığ çok iyi geçti. Çok şükür. Diyarbakır çok iyi geçti. Ve büyük moral motivasyon yarattı. Bunu partner Çok şükür. Mücadele verildikçe alanda tabii ki milletimiz de bunun kıymetini bilecektir. Aydınlarımız paylaşıyorlarsa bu çok güzel bir mutluluk veren bir haberdir. İnşallah diğerleri de paylaşırlar yavaş yavaş. Paylaşırlar. Bizim aydınlarımızda, halkımızda hiç kimsenin bir günahı, şeyi yoktur. Biz orada faaliyet yürüttükçe, halkımız samimiyeti gördükçe, güveni gelişir, güven geliştikçe de sahip çıkarlar. İnşallah. İnşallah kek Ali, Ali Başkan. Eyvallah, eyvallah. Ez inkê ayo ca de nişkena qal bik, ez a gueştarî şima kena. Xatirê şima nehel. Ez ayta. Teşekkür ederim Tabil Hoca. Sağ ol. Tabil Hoca diyor ki hayırlı olsun Diyarbakır İl Teşkilatı'nı kastederek. Teşekkür ederim hocam. Evet. Ben yayını açtım, Sayın Başkan. Dedim biraz özet vereyim. Yine çağrıda bulundum. Bizim faaliyetlerimiz kendi imkanlarımızla ancak sosyal medya platformlarında kendi platformumuzda paylaşabiliyoruz. Bu da az kitleye ulaşıyor. Tekrar çağrıda bulunuyorum. Herkes Demokrat Zamanı Partisi'ne sahip çıksın. Demokrat Zamanı Partisi bu ülkenin gerçeğidir. Bırakın inadınızı. İnatlarınızı bırakın. Bu tarafa, o tarafa çekmeyin. Faaliyetlere sahip çıkın. Bu faaliyetler, TRT Zazaki kanalı hepimizin, bütün Zazaların talebidir. Zaza dili bütünlüğüne eğitim müfredatında ikinci olarak kabul olması için bütün Zazaların talebidir. Baba, kendi sesini kıs. Bırakın bu inadınızı. Bu faaliyet, yürüttüğümüz faaliyet sizlerin faaliyetidir. Bu faaliyet bütün ötekilerin faaliyetidir. Sahip çıkın, partiye sahip çıkın, partinin faaliyetlerine sahip çıkın. Dua edin, maddi imkanlar sağlayın, sponsor olun. Yani o kadar faaliyet yürütüyoruz. Bizi takip eden, beni takip eden vatandaşlar, hiç bir gün demediniz mi ya bu kadar faaliyet yürütülüyor? Biz her şey şeffaf paylaşıyoruz. Bu arkadaşlar bu zor koşullarda bu faaliyet yürütüyorlar. Biz de bir dua edelim. Biz de bir sponsorluk yapalım. Bir maddi imkan sağlayalım. Partiye üye olalım. Bir faaliyete, bir standa gidip kendimiz de yer alalım. İmza atalım. İmza toplayalım. Yani Neyi seyrediyoruz? Neyi seyrediyoruz? Biz faaliyetleri seyrederken zaman kaybediyoruz. Yaşımız ilerliyor. Her gün çocuklarımız, torunlarımız kendi dilini kaybetmiş oluyor. Bırakınız bu inadı. Sağa sola birbirinizi çekiştirmeye, arkadan çekiştirmeye, birbirinizi inkar etmeye, faaliyetini görmemezlikten gelmeyi, inadını, yanlışını bırakın. Faaliyetler birlikte sahip çıkalım. Bu faaliyetlerin başında bir gün, bugün biz, koşullar bizi getirmişse, yarın sizsiniz, çocuklarınız, torunlarınız olacak. Dolayısıyla faaliyetlere sahip çıkın. Bakınız, çok iyi örnekleri alıyoruz artık. Birçok Zaza Derneği, Diyarbakır'dakiler zaten geldiler, standlara sahip çıktılar. Yine Elazığ'da Kuvancanlar Zaza Dernek Başkanı Ömer Taşbira hem standa geldi hem insanları yönlendirdi. Düneyn gene biz Diyarbakır'dan çıktık. Maden, daha sonra Palo, oradan Kovancanlar, oradan Malazgirt, Mazgirt daha doğrusu, oradan Mameki, Dersim merkezine gittik. Halkımızla her gün bir araya geliyoruz. Yeni yeni insanlar tanıyoruz. İnsanlar bizi tanıyor, faaliyetimizi tanıyor, sahip çıkmaya başladılar. Her gün üye, partiye üye kazandırıyoruz. Partiye kendine üye olmak isteyenler artık oluyor. Bunun içerisinde artık işverenlerimiz ve aydınlarımız da dahildir. Dolayısıyla faaliyetleri çekiştirmeyin. Çekiştiren kendisi kaybeder. Öyle faaliyetlerimizi çekiştirenler kimler olduğunu da biliyoruz. Gerek de yok. Ama özellikle dinleyenler çatıda ya da chatte, sizlerin bu Zaza faaliyetlerine, Demokrasi Zamanı Partisi'nin bu kadar özverili faaliyetine, fedakarlığına sahip çıkmak yerine buraya oraya çekiştirmeniz size yakışmaz. Bu kendi binmiş olduğunuz ağaçtaki dalı kendiniz, kendi elinize kesiyor anlamına gelir. Kesmeyin bunu yani. Demokrasi Zamanı Partisi herhangi bir bireyin partisi değildir. Bir kurumdur. Bugün bu kurumun yönetiminde biz varız, yarın siz olacaksınız. Yapmayın. Bir siyasi partiye eleştiriniz varsa açık, programına, hedeflerine dönük eleştirilerinizi yine eleştiri anlayışı içerisinde yapın. Bırakın bu köylü kurnazlığı, arkadan çekiştirmeyi, dedikodu yapmayı, gözden düşürmeyi, öteki göstermeyi. Ya bari bizim soydaş bildiğimiz insanlar bunu yapmasın ya. Ayıptır ya. Ayıptır, günahtır. Seyîd Rizan dediği gibi, ayıp o, gune o, ewlatê Kerbela me. Ayıptır, günahtır. Kendi emeğinize kendiniz baltalamış oluyorsunuz. Bu hırs ne ya? Ben, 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 ben merkezci. Ben başkan. Ben yaparsam ben yaparım. Doğrusunu ben yaparım. Doğrusunu ben bilirim. Siz böyle yaklaştıkça, böyle dedikçe bir yerlere varmayız. Sizler de bir yere varmazsınız. Artık gelin birlikte duyarlı olan, kendi diline duyarlı olan, kimliğine inanan, duyarlı olan insanlar burada, orada saatlerce kimliğinizi kimseyle tartışmayın, kimsenin kimliğini de küçük görmeyin, kimseyi küçük düşürmeyin, kimsenin değerlerine hakaret etmeyin. Herkesin dili kutsaldır. Her milletin ismi ve dili var. Sırf benim dilim daha iyidir. Sırf benim kimliğim daha eskidir. Sırf benim adım daha güzeldir. Başka adları ötekileştirmeyin. Başka kimlikleri baskılamayın. Başka insanları, milletleri yürütmüş olduğu faaliyetleri, faaliyeti yürüten, öncü olan kadrolarına, değerlerine saldırmayın. Siz saldırmayın, onlar da saldırmasın. Onlar saldırmasın, siz de saldırmayın. Mücadele yöntemi bu değil. Türkiye bugün belli ölçülerde demokratik bir ülkedir. Faaliyetiniz olacaksa gelin açık alanlarda faaliyet yürütün. Siyaset yapmak istiyorsanız partiye katılın. Partiye katılmayacaksanız parti kurun. Dernek kurun. Gazete kurun, televizyon kurun, imkanlarınız neyse, sosyal medyada ise sosyal medyada faaliyet yürütün. Bir yazı yazmaksa yazı yazın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir faaliyete sahip çıkın, paylaşın, destek olun, destek çıkın. Budur yani. Zazu, sen kamera göndermişsin, bira ben seni tanımıyorum. Yani dediğim gibi ben tanımadığım arkadaşlar, yani özür diliyorum. Parti yayınıdır. Şimdi ben eş genel başkanım. Gelip burada ben realde değil, saatlerce realde olsa konuşuruz ki konuşuyoruz. İkna olmak isteyen insanları ikna etmeye çalışıyoruz. Samimi olan insanlar zaten ikna oluyor. Biz kimliğimizi kimseyle tartışmıyoruz. Yani sosyal medyada siz orada, ben burada tartışma gereği, ihtiyacı da değildir. Yoktur. Kendi kimliğinizi başka kimliklerin alt kimliği olarak görmeyin. Gördükçe mezara gider. Bakınız, kimlikleriniz bir başka kimliğin alt kimliği ise mezara, kimliğiniz eğer kendi kimliğiniz ise, diliniz müstakil ise, onun müstakilliğini savunuyorsanız, bu demektir ki siz artık ona öncüsünüz, ona önderlik yapıyorsunuz. Bu da pazara gider. Her şey bizim elimizde. Siz kimliğinizi, başka bir kimliğin alt kimliğini gördüğünüz zaman o başka üst kimliğinin altında çalışmış olursunuz. Altında çalıştığınız zaman hiçbir zaman üste çıkma şansınız yok. Öne çıksanız bile, önde olsanız bile o üst kimliğe hizmet edersiniz. Kendi kimliğinize değil. İsterseniz kendi dilinizle konuşun, yazın, çizin de yine kurumsal olarak, örgütsel olarak bunun önüne geçme şansınız yok. Bakınız, ben kendi üzerimde söyleyeyim. Ben oldum olası mücadele veren bir insanım. Bir dönem ben kendimi örnek söylüyorum. Anlaşılsın diye söylüyorum az önce söylediğim. Kendimi Kürt görüyordum. Kendi dilimde yazıp çiziyordum. Asla taviz vermedim. Ama bir dönem sonra baktım ki bu dili yaşatabilmek için bu dilin öncüsü olmak lazım. Bu dil için kurum kurmak lazım. Özel, televizyon, radyo, dernek, siyasi parti, dergi, gazete, kitap. Bunu ancak kendi kimliği müstakil gördükten sonra, buna inandıktan sonra yapabilirsin. Onun dışında Zazaca konuşursunuz, Zazaca yazarsınız, Zazaca kitap da basarsınız. Ama herhangi bir kurumda yönetime de gelebilirsiniz ki ben hep geldim. Yönetici de olabilirsiniz ama siz hangi dilin, hangi kimliğin altıysanız onun altı olarak çalıştığınız için hiçbir zaman bir toplantıda genel dilin için, kimliğin için genel bir karar çıkarma şansınız olmaz. Tabil hocam, hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Hayırlı yayınlar. Tu bi xêr, tu xêr hatî. Xwedê ji te razî be. Xwedê te Serokê min. Baş î înşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, baş im. Ez zimanê te rind zanim ha. Tu zimanê me rind zanî. Belê, xuzula min jî zimanê te bizanbiye, îşte cahiliya me ye, evet, îmkana me tune bûye. Wele, yanî, xoca em Zazan pirrê wana me zimanê xwe wenda kiriye. Zarokê me artık êdî êdî pir ciyan de ciyekî qirsal nînin. Şaristan, bajar in, bajarê mezin in. Belê. Ziman wenda kiriye. Belê, belê, maalesef wisa ne. Yalnız, Ali Başkan, ez te re aha bêjim. Te îca şîîrek, şîîr dixwend barkê, ax teze ketimê. Şiir okuyordun. Senin okuduğun şiiri, tabii ki Zazaca şiirdi, değil mi? Evet, evet, benim ikinci şiir kitabımda Zazacadır. Ama senin bütün okuduklarını ben anladım. Demek ki yavaş yavaş konuşulsa ben anlayabiliyorum. Hocam öyledir. Siz mesela uzun zamandır takip ettiğim kadarıyla Zaza yayınlarında oluyorsunuz. Orada o yayınlarda çoğu zaman Zazaca da konuşan arkadaşlar var. İster istemez Yok, Zaza yayınlarını takip eden biri olarak ondan değil. İki tane eşim var. Biri Dersimli, biri Solhanlı. Aile içi de biz, çocuklar Zazaca konuşuyor, ben konuşmuyorum işte. Benim eksikliğim. İşte orada siz, kulağınız, bakınız, aşina olmuştur artık. O yüzden anlayabildiniz. Aynen öyle, doğrudur. Evet. Başkan, şunu... Mera kilamik bêje ya, Tabil Hoca, mera Kurdî yek kilam bêje. Vallahi nizam inan ki. Çawa, başkan, tu nizanî? Na baba, notlar, paşê hîmî Kurdîyê bûm. Na Xwedê. Ez vê de bavê min ji Osmanî hatiye dinyayê. Ez ji Osmanî hatime dinyayê. Paşê em Kurmancî hîn bûne. Ê ka bêje tu kîjan stranê Kurmancî hes dikî yan kî Soranî, ez te re bêjim. Vallahi, biseke, du sê sorî aqilê me de heye, ez te pirs bikim. He, tamam. Ortak dil kullanalım ki bazen Kürt kardeşlerimiz, Arap kardeşlerimiz, Laz, Çerkez, Zaza, her neyse, Türk kardeşlerimiz de yayında dinliyor. Anlasın, anlaşılsın diye. Bence biz kendi dilimizi konuşalım. Evet. Zaten resmi dil, mecbur konuşuyoruz, odur. Evet. Burada İlhami Çağrı Tekin'e de selam ve saygılarım olsun. Eyvallah. Ali Başkan, şimdi benim merak ettiğim şu. Şu anda Zazalar üç grup halinde hareket ediyorlar. Bu üçü bir araya gelip de tek çatı altında toplanıp da hareket etse daha başarılı olmaz mı? İkincisi, federasyon denen bir dernekler üstü bir şey var. Derneklerin bağlı olduğu bir federasyon grubu var. Federasyon grubuyla bir araya oturup da bu işi çözemiyor musunuz? Eyvallah. Sorun bu. Eyvallah. Hocam, tabii ki biz, takip ediyorsun sanırım. Yani biz sürekli alanlardayız. Ne için? Birlik için. Yani birlik ruhunu oluşturmak için, diyaloğu yaratmak için ve insanlarla her gün zaten bir oluyoruz. Yani biz, İlhami Başkan buradadır. En son bizim partimiz Anayasa Mahkemesi'ne kadar gitti, kongreleri gecikmişti. Bizim sayımız 52 kişiye düşmüştü. Şimdi her gün katılım var. Yani biz her gün zaten birliğe doğru gidiyoruz. Biz birlik için çalışıyoruz. Ama şimdi siz hocam, benim mazur görün de bir siyasi parti, şu dernekle birlik ol, şu federasyonla birlik ol önerileri son derece masum ve iyi niyetli önerilerdir. Bunlar da sosyal medyada tartışılır, önerilir. Buna da karşı değilim. Ama siyasi parti kurumları siyasi partilerle ittifak çalışmalarını, birlik çalışmalarını yürütürler. Dernekler, yine dil için kurulan bütün dernekler ve federasyonlar ise daha çok gramer, dergi, dil eğitimi realde, derneklerde, broşür, değil mi? Pankart, yine mesela şey, tercih hakkımız var. Dilinizi tercih edin diyorlar, değil mi? O dönemlerde Evet. pankart asma, toplantıları yapma, yaygınlaştırma, yayınlarda dil eksenli merkezine alıp çalışmalar yürütme bu derneklerin faaliyetidir. Şimdi ikinci sorunuz neydi hocam? İkinci sorum şuydu. Yani bu üç parçalı halinde hareket etmektense tek çatı altında birleşmeniz daha uygun değil mi? Evet, evet. Ben kısmen ona cevap vereyim. Şimdi biz zaten üç parça değiliz. O sosyal medyada bir yanılgıdır. Biz yüzlerce parçaya bölünmüşüz. Biz, Hıdır hocam yazmıştır, çok parçalı bir yapıyız artık. Yani biz, benim de realde şunu gördüm. Bizi bizden önce örgütlemişler. Biz her cemaatta varız, her partide varız. Yani bütün örgütlü yapılarda varız ama kendi yapımızda yeniyiz, deneyimsiziz. Politik bir kitlemiz henüz yok. Anlatabiliyor muyum hocam? Medya imkanlarımız yok. Zoru kullanan bir hareket değiliz. O yüzden biz kimseyi zorla da bir yere çekemiyoruz. Anlatabiliyor muyum hocam? İkna ettikçe, faaliyet yürüttükçe, samimiyet gösterdikçe, halk birleşince Diğerleri benim gibi başka asiler de birleşmek zorunda kalır. Anlatabiliyor muyum hocam? Biz mesela şöyle bir yapı değiliz ha. Kürt siyasi hareketleri gibi onlarca parti, her birisi örgütlenmiş, 41 ilde defalarca faaliyet yürütmüş, seçimlere katılmış. Bazıları hep baraj altında kalıyor. Ya gelin birlik olalım, daha güçlenelim. Öyle bir yapı yok. Bizde bir tane parti var. Bir partide birleşelim diyoruz. Siyaset yapmak isteyen siyaset yapar. Ve zaten Deza-Par'da siyaset yapan bütün arkadaşlarımız kendi dilinde yazardır, öğretmendir, gramercidir, makale yazarıdır, şairdir. Zaten bize o dile duyarlı olanlar da yine buradayız. Derneklerden gelmişiz birçoğumuz. Hocam, bu açıdan yani gerçekten yani bu özellikle birlik için çağrı yapan arkadaşlara ben de şöyle bir çağrı yapıyorum. Yani siyaset yapmak isteyen gelsin, bir parti vardır. O partide önce yani diyelim ki Tabil Hoca siyaset yapmak istiyorsa katılır, bizimle birlikte çalışır. Yapı Tabil Hoca'yı benimsediği zaman, o da yapıyla benimsediği zaman siyasi partilerin kurultayları var ve kurultayda o arkadaşımız sözcü mü olmak istiyor, genel başkan mı olmak istiyor, sekreter mi olmak istiyor, herhangi bir göreve zaten yapı onu getir seçer. Kimse mesela bizde şöyle bir şey yok ya Tabil Hocam. Ali Demirel mesela bir kanaat önderi olarak gelip de partiye başkan olmadı. Ya da sermayedardı, parası çoktu. O yüzden maddi olarak fedakarlık yapıp da başkan olmadı. Tamamıyla realde yürüttüğümüz arkadaşlarımızla faaliyetlerle, arkadaşlarımızın önerisiyle örneğin partiye başkan seçildi. O sebeple siyaset yapmak isteyenler bence sizinlerin çağrısı, ya arkadaşlar siyaset yapmak isteyen, bunu artık böyle yayınlarda yine konuşalım da bunu artık böyle somuta indirgememiz lazım. Yani somut faaliyete dönüştürmek için partiye ben herkesi davet ediyorum. Baba Derdo, ben yayını 7-8 dakika içinde kapatıyorum. Ti xeyr ame, hoş gelmişsiniz. Ermiyon de Zawpil. Çitor ê, rind ê, hoş gelmişsin. Nasılsın, iyi misin? Evet, razı bu, iyiyim abi, sağ ol. Seni sormalı. Siz nasılsınız arkadaşlar? Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar, hoş geldin. Ben çok çok iyiyim. Ben gerçekten çok çok iyiyim. Müthiş iyiyim. Niye? Her gün faaliyet var, her gün katılımlar var, her gün geri dönüşümler var. Bugün ismini vermeyeceğim. Bir üniversite bizi davet ediyor. Gelin diyor, biz sizi takip ediyoruz. Çalışmalarınız iyidir. Bir doçenttir üniversitede. Bizim dilimizin hocalığını yapıyor. Bizi davet ediyorlar, misafir etmek istiyorlar, dinlemek istiyorlar. Mesela, örnek. Yani biz gerçekten, geçen de birçok yayında söyledim, bazı siyasi partilerin davetlilerine dedik bizim faaliyetimiz var, başka zamana erteledik. Eyvallah. Evet. Sen bu konuda bir katkın olacaksa, özellikle Dersim'le ilgili bir çağrın olacaksa alayım. Ben yayını kapatayım. Yayını sonra indirip YouTube'a atmam için. Çünkü yayın bir saati doldu mu indirme şansın olmuyor bu sistemde. Tamam Mar abi, benim ekstradan katkı, yani sonradan, yani benim de çalışmalarım var. Daha son bitmedi, son durma, şey yapmadım. Onlar bitsin. O zaman bir de tekrarlarız. Şu an bir şey yok. Yani ihtiyaç duyarsanız ben yayını kapatıp yeniden açarım. Ne düşünüyorsunuz? Sen bilirsin. Başla. Arkadaşlar, chat'teki arkadaşlar, ben bugün Zaza Aliyo özellikle yayına gelmesini istiyordum. O, hatta gündüzde önermiştim. Ama şeydir, biraz rahatsızdır sanırım, o yüzden gelemedi. İlhami Başkan geldi, o da biraz konuştu, öyle durdu. Tabii hoca sorular sordu, cevap verdik. Ben de gerekli... Şimdi Ali Başkan, ben yetiştim dükkana. Yolda geliyordum. Gürültü var diye cevap vermedim. Tarlim Boran Keki hoş gelmiş. Baba Derdo hoş gelmiş. Hoş bulduk. Dinledim. Güzel sorular sordu. Sen de güzel cevaplar verdin. İnşallah, chat'tekileri bilmiyorum. Ben yolda yürüdüğüm için bakamadım. Herkes hoş gelmiş tekrar. Saygılar sunuyorum. Dinliyorum sizi kekê. Başkanım. Eyvallah. Ben Tabil Hoca'ya bir tane Sorani şarkı söyleyeyim, yayını kapatacağım. Saygılar, dinlerik hocam. Sê carê bo mangeyê xirmanî deway. Hişta mileta bi kesîne deway. Sê carê bo mangeyê xirmanî deway. Hişta mileta bi kesîne deway. Ey Xweda lewma gir barana, barana, barana. Yar bi beyt û mal wêrana, wêrana, wêrana. Ey Xweda lewma gir barana, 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 wê. Yar bi beyt û mal wêrana, wêrana, wêrana. Dîsa şew hat li halê min, alem sûta di nalê min. Dîsa şew hat li halê min, alem sûta di nalê min. Ey Xweda lewma gir barana, barana, barana wê. Yar bi beyt û mal wêrana, wêrana, wêrana. Ey Xweda lewma gir barana, barana, barana wê. Yar bi beyt û mal wêrana, wêrana, wêrana. Başka yayında Türkçe bir deyiş söylerim. Bütün diller çok güzel. Bütün dillerimiz yaşasın. Yaşasın halklarımızın eşit kardeşliği. Eşit. Böyle bazı yobaz egemenlerin sakız gibi çiğneyip kardeşiz dedikleri, ama fırsat bulsalar boğazına böyle sarılıp boğdukları kardeşliği istemiyoruz biz. Saygılar, hürmetler. Başka yayında buluşmak üzere. Ağzına yüreğine sağlık başkan. Teşekkür ederim. Ben seni bütün şeylerde izliyorum yani. Saygılar. Çok da takdir ediyorum seni. Davan için, uğraştığın için çok takdir ediyorum seni. İlhami Başkan, Baba Derdo, saygılar, hürmetler. Şoy şima weş bo, deqê ma tamam bîye. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Xatirê şima.